Hola hermanos, el Señor les bendiga. Una bendición de estar juntos y compartir la palabra del Señor. Amén. Vamos a orar. Seigneur notre Dieu, Señor nuestro Dios, nous te bénissons Père, nous te rendons te grâce. bendecimos y te damos gracias. Et nous disons merci Père pour ce privilège Gracias por este privilegio d'être ensemble de estar juntos et de partager ta parole. y de compartir tu palabra. Père, nous te prions de nous guider par ton Esprit Saint Te pedimos de guiarnos a través de tu Espíritu Santo et que ton nom soit glorifié. y que tu nombre sea glorificado. Dans le nom de En Jésus-Christ. el nombre de Jesucristo. Amen. Amén. Nous avons vu ce qui arrive Nosotros hemos visto lo que pasa à ceux qui se conduisent par leurs désirs et convoitises. a aquellos que se conducen por los deseos y codicias. On va lire dans 2 Pierre chapitre 2 verset 15 Leamos segunda de Pedro, capítulo 2, versículo 15. Han dejado el camino recto y se han extraviado siguiendo el camino de Balaam, hijo de Beor, el cual amó el premio de la maldad. Amen. On a vu l'attitude de Balaam Vimos la actitud de Balaam face à la demande du roi Balak frente al pedido del rey Balac, de maudire le peuple d'Israël. el pedido de maldecir al pueblo de Israel. Balaam a essayé 3 reprises, Balaam lo intentó 3 veces, mais il n'a pas pu le faire. pero no lo pudo hacer. On va dans le chapitre 24 de Nombre Vemos en el capítulo 24 de Números une sorte de repentance, un tipo de arrepentimiento, mais nous allons avancer un peu plus sur son histoire pero vamos a avanzar un poco más sobre su historia et voir si son attitude de crainte au Seigneur a continué. y ver si su actitud de temor al Señor continuó. C'est le temps qui confirme si une personne aime vraiment le Seigneur et ses commandements. Es el tiempo que confirma si una persona ama verdaderamente al Señor y a sus mandamientos. C'est le temps qui confirme s'il y a une vraie repentance. Es el tiempo que confirma si hay un verdadero arrepentimiento, S'il y a un cœur véritablement voué au Seigneur. si hay un corazón verdaderamente entregado al Señor. Ou au contraire. O, al contrario, C'est le temps qui confirme si la personne vit une vie d'apparence. es el tiempo que confirma si la persona vive una vida de apariencias. Car au fur et à mesure que le temps passe, Porque a medida que el tiempo pasa, on verra qu'il ne s'arrête pas à sa vie médiocre. veremos que no se conforma a su vida mediocre, Sinon, qu'il fait tout pour détruire son entourage. sino que va a hacer todo para destruir lo que le rodea, Par amour à ses propres intérêts et sa convoitise. por amor a sus propios intereses y codicia. Le chapitre 25 de Nombre El capítulo 25 de Números raconte comme le peuple d'Israël se livre à la débauche. cuenta cómo el pueblo de Israel se libra a la perversión avec les filles de Moab. con las hijas de Moab. Les filles des ennemis d'Israël Las hijas de los enemigos de Israel ont invité le peuple au sacrifice de leur Dieu. invitaron al pueblo
a los sacrificios a sus dioses. Et le peuple a mangé la nourriture sacrifiée Y el pueblo comió la comida sacrificada, en prosternant devant leur Dieu. postrándose delante de sus dioses. C'était un travail des Moabites et des Madianites. Era el trabajo de los moabitas y de los madianitas. C'était la stratégie des Moabites et des Madianites Era la estrategia de moabitas y de madianitas de détourner le peuple du droit chemin. de sacarlos del camino derecho. Le texte dit qu'Israël s'est attaché à Baal-Peor. El texto dice que Israel se aferró, se unió a Baal-peor. Et la colère de l'Éternel s'est enflammée contre Israël. Y el Señor se enojó con Israel. Mais Phineas, fils d'Éliciar, Pero Fines, hijo de Eleazar, fils du sacrificateur Aaron, hijo del sacerdote Aarón, a détourné la fureur du Seigneur. hizo apartar el furor de Dios contra ellos, Car il a tué un chef d'Israël porque él mató a uno de los jefes de Israel qui avait fait alliance avec une femme madianite, que hizo alianza con una mujer madianita donc ennemie de Dieu. que era enemiga de Dios. Le Seigneur dit en Nombre chapitre 25, versets 16 à 18, El Señor dice en Números capítulo 25, versículo 16 al 18, on va le lire. vamos a leerlo. Y Jehová habló a Moisés diciendo: Hostigad a los madianitas y heridlos, por cuanto ellos os afligieron a vosotros con ardides, con que os han engañado en lo tocante a Baal-peor, y en lo tocante a Cosbi, hija del príncipe de Madián, su hermana, la cual fue muerta el día de la mortandad por causa de Baal-peor. Amen. Les ennemis ont réussi de s'introduire par les ruses Los enemigos lograron introducirse por la astucia, de telle sorte que le peuple d'Israël, de tal manera que el pueblo de Israel, en lieu d'aimer celui qui les a fait sortir de l'Égypte, en lugar de amar a aquel que los había sacado de Egipto, ils se sont attachés aux dieux des autres peuples. se aferraron y amaron a dioses de los otros pueblos. Ils se sont attachés à Baal-Peor. Se aferraron a Baal-peor. Le roi Balak était effrayé devant le peuple d'Israël. El rey Balac estaba aterrado frente al pueblo de Israel, Mais il n'a pas pu le maudire pero no pudo maldecirlo avec Balaam. con Balaam. Lorsque l'ennemi n'arrive pas à te détruire, Cuando el enemigo no logra destruirte, alors il change sa tactique. entonces se cambia de táctica. La tactique, c'est de faire une alliance. La táctica es de hacer una alianza. Dans ce cas, ils ont utilisé leurs filles. Para ese caso utilizaron sus hijas. Pourquoi ils ont utilisé leurs filles pour les séduire? ¿Por qué utilizaron mujeres para seducir? Car la femme a été créée par Dieu. Porque la mujer fue creada por Dios. Elle a une intelligence incroyable. Ella tiene una inteligencia increíble. Elle a une capacité extraordinaire. Ella tiene una capacidad extraordinaria. Et la femme, en suivant les conseils de Dieu, Y la mujer, siguiendo los consejos de Dios, construit sa maison. construye su casa. Elle est la collaboratrice de Dieu. Ella es la colaboradora de Dios. Mais une femme qui suit le conseil de Satan, Pero una mujer que sigue los consejos de Satanás, elle peut détruire toute une humanité comme Ève. ella puede destruir toda una humanidad, como Eva. Alors les ennemis ont utilisé leurs armes. Y los enemigos utilizaron su arma. Ils ont utilisé la stratégie de la séduction. Ellos utilizaron la estrategia de la seducción. Dieu dit aux Israélites de détruire les ennemis. Dios dice a los israelitas de destruir a los enemigos.
Après cela, le nom de Balaam, le prophète, apparaît une fois lorsqu'elle fut tuée. Luego de esto, el nombre de Balaam aparece cuando lo matan, Pour raconter par qui et comment, où a été tuée. para contar por quién, cómo y dónde lo mataron. Certains ont répondu aux questions posées sur la page de Casa Biblica. Algunos respondieron a las preguntas que se puso en la página de Casa Bíblica. Et on vous remercie pour cela. Y le agradecemos por esto. On va lire ensemble Nombre chapitre 31, versets 6 à 8. Vamos a leer juntos Números, capítulo 31, versículos 6 al 8. Y Moisés los envió a la guerra, 1000 de cada tribu envió. Y Fines, hijo del sacerdote Eleazar, fue a la guerra con los vasos del santuario y con las trompetas en su mano para tocar. Y pelearon contra Madián como Jehová lo mandó a Moisés. Y mataron a todo varón, y mataron también entre los muertos de ellos a los reyes de Madián, Evi, Requem, Sur, Ur y Reba, 5 reyes de Madián. También a Balaam, hijo de Beor, mataron a espada. Amen. Balaam a été tué en terre de Madian. A Balaam lo mataron en tierra de Madián. Mais rappelez-vous qu'il habitait avec sa famille à Pitor sur le fleuve. Pero acuérdense que él vivía con su familia en Petor, Dans le pays des fils de son peuple, en Aram. en el país de los hijos de su pueblo, en Aram. Il a été tué par le peuple d'Israël. Fue muerto por el pueblo de Israel. Il a été tué par l'épée. Lo mataron con la espada. Balaam n'a pas pu maudire à Israël. Balaam no pudo maldecir a Israel. Balak le roi, ennemi d'Israël, a dit à Balaam, Balac, rey de los enemigos de Israel, dijo a Balaam qu'il voulait l'honorer. que quería honrarlo, Mais le Seigneur l'a empêché. pero el Señor le impedía. Balak savait que Balaam voulait être honoré, Balac sabía que Balaam quería honrarlo, qu'il voulait les richesses. que él quería las riquezas. Après qu'il n'a pas pu maudire le peuple, Luego, como no pudo maldecir al pueblo, il est parti chez lui à Pitor. se fue a su casa a Petor. Mais lorsqu'il a été tué, Pero cuando lo mataron, il était avec le peuple de Madian. él estaba con el pueblo de Madián. Qu'est-ce qu'il faisait parmi les ennemis? ¿Qué es lo que él hacía en medio de los enemigos? Balaam était avec Madian Balaam estaba con Madián parce qu'il voulait contribuer à détruire le peuple d'Israël. porque él quería contribuir a destruir al pueblo de Israel. Balaam était un destructeur. Balaam era un destructor. Il montrait comment il fallait séduire le peuple de Dieu. Él mostraba cómo había que seducir al pueblo de Dios. Il leur a donné des conseils. Él les dio consejos. Comment détruire le peuple de Dieu. ¿Cómo destruir al pueblo de Dios? Balaam ne s'est jamais repenti du mal qu'il voulait faire au peuple. Balaam nunca se arrepintió del mal que quería hacer al pueblo. Il a été empêché par le Seigneur, Él fue impedido por el Señor, mais pas par sa propre volonté. pero no impedido por su propia voluntad. Ce qu'il y avait dans son cœur a été mis en marche. Lo que había en su corazón fue puesto en marcha. La convoitise de son ego a démarré son projet. La codicia de su ego hizo que su proyecto comience.
afin d'arriver au sommet de sa popularité. a fin de llegar a la cima de su popularidad. Mes frères, lorsque quelqu'un sert Dieu, Hermanos, cuando uno sirve al Señor, le centre, c'est le Seigneur. el centro es el Señor. Et si on fait quelque chose, c'est grâce au Seigneur. Y si hacemos algo, es gracias al Señor. Mais jamais on peut aller contre la volonté de Dieu. Pero nunca podemos ir contra la voluntad de Dios. Dieu est souverain. Dios es soberano. Il est le Seigneur. Él es el Señor. Et nous sommes que des serviteurs. Y nosotros somos simplemente servidores, Des serviteurs disposés à faire que sa volonté. siervos dispuestos a hacer su voluntad. Toujours, il y aura des personnes qui auront une apparence de piété. Siempre habrá personas que tendrán una apariencia de piedad, Mais ses actes diront le contraire. pero sus actos dirán lo contrario. Ces personnes s'introduisent doucement parmi les frères. Estas personas se introducen sigilosamente entre los hermanos Ils ont l'attitude de Balaam. y tienen la actitud de Balaam. Ils pensent comme lui. Ellos piensan como él. Leur cœur est rempli d'iniquité. Sus corazones están llenos de iniquidad. Et à fur et à mesure que le temps passe, Y a medida que el tiempo pasa, on va voir que ces personnes ne portent jamais des fruits. vamos a ver que esas personas nunca van a dar frutos. Cela dévoile leur identité. Eso desenmascara su identidad. Ils sont parmi nous, Están en medio nuestro, mais ils séduisent avec leurs astuces, pero seducen con su astucia, avec leurs propres avis. con su propia opinión. Le but principal est aller contre la parole de Dieu. El punto principal es de ir contra la palabra de Dios. Ils sont égoïstes. Son egoístas Ils pensent qu'à eux-mêmes. y piensan en ellos mismos. Ils pensent que à leur petit monde. Piensan solo en su pequeño mundo. Des années dans le chemin, Años en el camino, mais toujours demandent être assistés. pero siempre piden ser Au lieu asistidos. d'eux-mêmes aider aux plus jeunes dans la foi. En lugar de ellos mismos ayudar a los más jóvenes en la fe. Ils vont manifester leur méchanceté Ellos van a manifestar su maldad en parlant mal des autorités que Dieu a établies, hablando mal de las autoridades que Dios estableció, en murmurant des frères, murmurando de los hermanos, en trouvant toujours quelque chose pour critiquer. encontrando siempre algo para criticar. C'est très facile d'identifier ces personnes. Es muy fácil de identificar esas personas. Soyons attentifs, mes frères. Estemos atentos, mis hermanos. Si quelqu'un t'appelle, Si alguien te llama ou si tu vois une personne qui dit connaître le chemin de la vérité, o si ves a alguien, a una persona que dice conocer el camino de la verdad, mais qu'il commence à critiquer d'autres frères, pero que comienza a criticar a otros hermanos, ne l'écoute pas. no lo escuches. Tout au contraire, avec amour, Al contrario, con amor, tu dois mettre un frein au murmure, tenés que poner un freno a la murmuración, un frein à sa méchanceté, un freno a la maldad, à la malédiction qu'il attire avec ses lèvres. a la maldición que él atrae con sus labios. Le Seigneur est tellement bon El Señor es tan bueno qu'il nous avertit que nos advierte qu'il y aura des hommes avec les caractéristiques de Balaam. que habrá hombres con las características de Balaam. On va lire Jude 1, chapitre 1, verset 4. Leamos Judas, capítulo 1, versículo 4. Porque algunos hombres
han entrado encubiertamente, los que desde antes habían sido destinados para esta condenación, hombres impíos que convierten en libertinaje la gracia de nuestro Dios y niegan a Dios, el único soberano, y a nuestro Señor Jesucristo. Amen. La lettre de Jude contient un seul chapitre. La carta de Judas contiene un solo capítulo. Je vous invite à le lire dans votre culte personnel. Yo los invito a leerlo en el culto de ustedes personal. Mais nous allons lire quelques versets. Pero leamos algunos versículos. Jude, en parlant de certains hommes qui s'introduisent parmi les frères, Judas, hablando de algunos hombres que se introducen en medio de los hermanos, dit dans le verset 10 à 13. On va le lire. dice en el versículo 10 al 13, vamos a leerlo. Pero estos blasfeman de cuantas cosas no conocen, y en las que por naturaleza conocen, se corrompen como animales irracionales. ¡Ay de ellos! Porque han seguido el camino de Caín, y se lanzaron por lucro en el error de Balaam, y perecieron en la contradicción de Coré. Estos son manchas en nuestros ágapes, que comiendo impúdicamente con vosotros, se apacientan a sí mismos. Nubes sin agua, llevadas de acá para allá por los vientos. Árboles otoñales, sin fruto, 2 veces muertos y desarraigados. Fieras ondas del mar, que espuman su propia vergüenza, estrellas errantes, para las cuales está reservada eternamente la oscuridad de las tinieblas. Amen. Jude parle des personnes qui prétendent être de disciples. Judas habla de personas que pretenden ser discípulos. Et ici, le nom de Balaam apparaît Aquí el nombre de Balaam aparece pour montrer les gens qui se disent disciples avec les mêmes caractéristiques. para mostrar a la gente que se dice ser discípulos, pero que tienen las mismas características. Si le Seigneur n'empêchait pas Balaam de maudire, Si el Señor no impedía a Balaam de maldecir, il l'aurait fait. él lo hubiera hecho. Balaam avait montré une sorte de repentance, Balaam había mostrado un tipo de arrepentimiento, mais il aimait plus le salaire de la méchanceté. pero él amaba más el salario de la maldad. Le temps est passé, El tiempo pasó il est parti vivre avec les ennemis d'Israël. y se fue a vivir con los enemigos de Israel. Et lui-même instruisait aux Madianites comment séduire, Y él mismo instruía a los madianitas cómo seducir et comment faire que le peuple d'Israël soit infidèle au Seigneur. y cómo hacer que el pueblo de Israel sea infiel al Señor. Israël est parti contre l'ennemi. Israel salió en contra del enemigo. On va le lire dans Nombre chapitre 31 versets 13 à 16. Vamos a leerlo en Números capítulo 31, versículo 13 al 16. Y salieron Moisés y el sacerdote Eleazar y todos los príncipes de la congregación a recibirlos fuera del campamento. Y se enojó Moisés contra los capitanes del ejército,
contra los jefes de militares y las centenas que volvían de la guerra. Y les dijo Moisés: ¿Por qué habéis dejado con vida a todas las mujeres? He aquí, por consejo de Balaam, ellas fueron causa de que los hijos de Israel prevaricasen contra Jehová en lo tocante de Baal Peor, por lo que hubo mortandad en la congregación de Jehová. Amen. Balaam a poussé les filles de Moab et de Madian Balaam las llevó a las hijas de Moab y de Madián, à aller commettre fornication et l'idolâtrie las llevó a cometer fornicación e idolatría avec les fils d'Israël. con los hijos de Israel. Il les instruisait, Él las instruía, il les enseignait él les enseñaba comment faire pour les séduire, cómo hacer para seducirlos à se livrer à la perversion y librarse a la perversión, en mangeant des viandes sacrifiées aux idoles. comiendo lo sacrificado a los ídolos. On va lire dans Apocalypse chapitre 2 verset 14. Leamos Apocalipsis capítulo 2 versículo 14. Pero tengo unas pocas cosas contra ti, que tienes ahí a los que retienen la doctrina de Balaam, que enseñaba a Balac a poner tropiezo ante los hijos de Israel, a comer de cosas sacrificadas a los ídolos y a cometer fornicación. Amen. Le résultat de cette doctrine, El resultado de esta doctrina, de cet enseignement, de esta enseñanza, a été désastreux. fue desastroso. 24 000 Israélites moururent. 24.000 israelitas murieron Conséquence de leur péché. como consecuencia de su pecado. Le peuple d'Israël avait reçu instruction El pueblo de Israel había recibido instrucciones de ne pas se mêler aux Moabites de no mezclarse con los moabitas et tomber dans la fornication avec des unions illicites. y de no caer en la fornicación, en uniones ilícitas, Tout en sachant sabiendo que Balaam ne pouvait pas maudire ouvertement le peuple élu. que Balaam no podía maldecir abiertamente al pueblo elegido. Il a conseillé Balak Él aconsejó a Balac d'arriver à ses fins de llegar al objetivo, en corrompant le peuple. llegar al objetivo corrompiendo al pueblo, Méprisant ainsi les commandements de Dieu despreciando así los mandamientos de Dios, qui interdisait formellement de s'unir avec l'ennemi. que prohibía formalmente de unirse con el enemigo. Balaam a fait chuter les enfants d'Israël dans la désobéissance. Balaam hizo caer a los hijos de Israel en la desobediencia, L'impudicité et la débauche la impudicia, inmoralidad y la perversión ont fait stopper la marche du peuple de Dieu. frenaron la marcha del pueblo de Dios. C'est ainsi que l'esprit de conquête a cessé Es por eso que el deseo de conquista se paró, car le confort et le plaisir porque el confort y el placer détournaient les cœurs des Israélites. desviaron el corazón de los israelitas. Le peuple d'Israël ont sombré dans l'abomination. El pueblo de Israel cayó en la abominación, En mangeant des viandes sacrifiées aux idoles. comiendo carne sacrificada a los ídolos. Ce qui est arrivé au peuple d'Israël
Lo que le pasó al pueblo de Et Israel la même apostasie survenue à l'Église. es la misma apostasía que vino a la iglesia. Les mêmes conséquences arrivent à ceux qui se laissent instruire par l'enseignement de Balaam. Estas consecuencias suceden a aquellos que se dejan instruir por la enseñanza de Balaam. Dans la Nouvelle Alliance, En la Nueva Alianza, cette même doctrine esta misma doctrina fait encore tomber dans l'erreur. hace caer en el error. Leur enseignement détourne le peuple de Dieu de la vérité. Esa enseñanza desvía al pueblo de Dios de la verdad Et de la saine doctrine. y de la sana doctrina. Ils conduisent les gens à discuter la parole de Dieu Ellos conducen a las personas a discutir sobre la palabra de Dios au lieu de la pratique. en lugar de practicarla. Dans le livre de Deutéronome, En el libro de Deuteronomio il y a une liste de personnes hay una lista de personas, qui ne peuvent pas entrer dans l'assemblée du Seigneur. hay una lista de personas que no pueden entrar en la asamblea del Señor, Qui ne peuvent pas jouir de ce privilège. que no pueden aprovechar de ese privilegio. On va le lire dans Deutéronome chapitre 23, versets 3 à 6. Vamos a leerlo en Deuteronomio capítulo 23, versículo 3 al 6. No entrará amonita ni moabita en la congregación de Jehová, ni hasta la 10ª generación de ellos no entrarán en la congregación de Jehová para siempre. Por cuanto no salieron a recibir con pan y agua al camino cuando salisteis de Egipto, y porque alquilaron contra ti a Balaam, hijo de Beor, de Petor en Mesopotamia, para maldecirte. Mas no quiso Jehová tu Dios oír a Balaam, y Jehová tu Dios te convirtió la maldición en bendición, porque Jehová tu Dios te amaba. No procurarás la paz de ellos, ni su bien, en todos los días para siempre. Amen. Balaam est un exemple de prophète corrompu, Balaam es un ejemplo de un profeta corrompido, très occupé par le profit. muy ocupado por las ganancias que puede obtener. C'est ce que dit la parole dans 2 Pierre chapitre 2 verset 15. Es lo que dice la palabra en 2 de Pedro capítulo 2, versículo 15. On va le relire. Vamos a releerlo. Han dejado el camino recto y se han extraviado siguiendo el camino de Balaam, hijo de Beor, el cual amó el premio de la maldad. Amen. Leur message est assez facilement identifiable. El mensaje de ellos es bastante fácil de identificar. Ils disent toujours que tout va bien. Ellos dicen, todo está bien, Ils annoncent toujours la paix, anuncian siempre la paz, la réussite, los logros, la prospérité, la prosperidad, sans jamais dénoncer pero nunca denunciando le mal et le péché dans la vie des gens. el mal y el pecado en la vida de las personas. Bien souvent, ils parlent de l'amour de Dieu inconditionnel. Muchas veces ellos hablan del amor de Dios incondicional, sans aucune exigence. sin ninguna exigencia. Ils disent Dieu est au contrôle de tout Ellos dicen Dios está en el control de todo, et qu'il faut surtout de ne pas s'inquiéter. pero no hay que inquietarse. Ils conduisent les gens dans la confusion Conducen a las personas a la confusión et l'éloignement de la vérité. y los alejan de la verdad. Ces personnes acceptent le mensonge Esas personas aceptan la mentira au détriment de la vérité de la parole de Dieu. y no aceptan la verdad de la palabra de Dios.
On va lire 2 Timothée chapitre 4 versets 3 à 5. Vamos a leer 2 de Timoteo, capítulo 4, versículo 3 al 5. Porque vendrá tiempo cuando no sufrirán la sana doctrina, sino que teniendo comezón de oír, se amontonarán maestros conforme a sus propias concupiscencias, y apartarán de la verdad el oído, y se volverán a las fábulas. Pero tú, sé sobrio en todo, soporta las aflicciones, haz obra de evangelista, cumple tu ministerio. Amen. Paul encourage Timothée Pablo anima a Timoteo à tenir ferme a permanecer firme et supporter les souffrances y soportar las aflicciones devant ceux qui préfèrent détourner leurs oreilles de la vérité. frente de aquellos que prefieren apartar su oído de la verdad, pour leurs propres désirs. siguiendo sus propios deseos. La doctrine qui n'est pas sainte, La doctrina que no es santa, qui ne vient pas de Dieu, que no viene de Dios, toujours elle va contre ce qui est écrit. siempre va a ir contra de lo que está escrito. Et la doctrine sera introduite par des gens Y la doctrina será introducida por personas qui ont une apparence de piété, que tienen una apariencia de piedad, mais ils vont encourager à la division. pero ellos van a animar a la división. On va lire dans Romains chapitre 16 verset 17. Vamos a leer Romanos capítulo 16, versículo 17. Mas os ruego, hermanos, que os fijéis en los que causan divisiones y tropiezos en contra de la doctrina que vosotros habéis aprendido, y que os apartéis de ellos. Amen. La doctrine qui ne vient pas du Seigneur La doctrina que no viene del Señor affecte la communion afecta a la comunión, et elle cause de division. causa división. La doctrine de Balaam fait trébucher. La doctrina de Balaán hace tropezar, Elle détruit. ella destruye. On va lire dans Romains chapitre 14 verset 13. Leamos Romanos capítulo 14, versículo 13. Así que, ya no nos juzguemos más los unos a los otros, sino más bien decidid no poner tropiezo u ocasión de caer al hermano. Amen. La Bible nous encourage La Biblia nos anima à ne pas être une source de scandale et de chute. de no ser el motivo de escándalo y caída Pour nos frères para nuestros hermanos et à nous éloigner de ce qui cause des divisions. y alejarnos de los que causan divisiones. On va lire Jérémie chapitre 48 verset 11. Leamos Jeremías capítulo 48, versículo 11. Quieto estuvo Moab desde su juventud, y sobre su sedimento ha estado reposado, y no fue vaciado de su vasija en vasija, ni nunca estuvo en cautiverio. Por tanto, quedó su sabor en él, y su olor no se ha cambiado. Amen. Amen. La caractéristique de Moab ici, La característica de Moab aquí une sorte d'absence de volonté de changement. es un tipo de ausencia de voluntad al cambio. Cela est une conséquence de cette doctrine de Balaam.
Esto es una consecuencia de la doctrina de Balaam. Cette doctrine s'introduit dans l'Église Esta doctrina se introduce en la iglesia et tente de détourner l'Église de son appel y trata de desviar a la iglesia de su llamado, au changement, à la sanctification. de su llamado al cambio, a la santificación. La doctrine de Balaam refuse les épreuves. La doctrina de Balaam rechaza las pruebas. Le verset dit, El versículo dice, il n'allait point en captivité. él no fue en la cautividad, él no fue a la cautividad. Sa doctrine refuse l'effort. Esta doctrina rechaza el esfuerzo. Elle veut garder la personne comme elle était sans Dieu. Ella quiere conservar a la persona tal como ella era, sin Dios. Mais la parole dit le contraire. Pero la palabra dice lo contrario. Elle nous invite à nous réjouir Ella nos invita a regocijarnos lorsque nous sommes dans les épreuves, cuando estamos en las pruebas, car on ne sera plus le même. porque no seremos más los mismos. Mais Moab n'a pas accepté les épreuves. Pero Moab no aceptó las pruebas. Son goût est resté Son gusto quedó igual et son odeur ne s'est point changée. y su olor tampoco cambió. Toujours le même. Siempre el mismo. Le même odeur. El mismo olor. Mes frères, Mis hermanos, Dieu nous donne la possibilité Dios nos da la posibilidad à nous a nosotros de changer de parfum de cambiar el perfume et ne pas rester avec l'odeur de Moab. y no quedarnos con el olor de Moab. Amen. Amén. Esta doctrina peligrosa pervierte la fe de muchas personas. Si le Seigneur nous met en garde, Si el Señor nos advierte, c'est qu'à la fin des temps, es porque en los fin de los tiempos, cette fausse doctrine esta falsa doctrina prendra encore un peu plus de vigueur tomará un poco más de vigor, avec toujours le même but. teniendo siempre el mismo propósito: Détruire le peuple de Dieu. destruir al pueblo de Dios. Balaam, sollicité par Balak pour maudire, Balaam, que fue solicitado por Balac para maldecir, il a eu une opportunité de changer d'attitude. tuvo la oportunidad de cambiar de actitud. L'ange avait une épée dans sa main pour le tuer. El ángel tenía una espada en su mano para matarlo, Mais il a décidé de ne pas avancer pero él decidió de no avanzar et l'ange a épargné sa vie. y el ángel no le quitó la vida. Mais le temps a mis en lumière la méchanceté de son cœur. Pero el tiempo sacó a luz la maldad de su corazón. Il n'a pas été sincère. Él no fue sincero. Il a réussi à aller contre la volonté de Dieu. Él logró ir contra la voluntad de Dios. Maintenant, il avait la liberté Ahora tenía la libertad de faire ce qu'il voulait. de hacer lo que él quería. La liberté entre guillemets. La libertad, entre comillas. Il a réussi d'aller contre les commandements de Dieu. Él logró hacer todo lo contrario a los mandamientos de Dios. Et aussi, il a réussi à ramener d'autres à faire de même. Y logró también llevar a otros a hacer lo mismo. Balaam, le destructeur, Balaam, el destructor, a été tué loin de son peuple. lo mataron lejos de su pueblo. Il était avec les ennemis. Él estaba con sus enemigos. Il était mort avec eux.
murió con ellos. Elle était tuée avec une épée. Lo mataron con una espada. Amen. Si tu trouves en toi Si encontrás en vos une, deux ou plus de caractéristiques, una, dos o más características, le Seigneur nous donne une opportunité. el Señor nos da una oportunidad. Dieu est un Dieu de miséricorde, Dios es un Dios de misericordia, mais c'est à toi de décider. pero vos tenés que decidir. Le Seigneur nous donne une opportunité comme il a donné à Balaam. El Señor nos da una oportunidad, como le dio a Balaam. Amen. Mon frère, Mi hermano, si tu n'avances plus, si no avanzás más, c'est parce que les conseils de Balaam es porque los consejos de Balaam ont fait stopper ta marche. hicieron que no puedas más avanzar. C'est pour cela que tu n'as plus le désir de conquérir, Es por eso que no tenés más el deseo de conquistar, de te conquérir. de conquistarte a vos mismo, Car le confort et le plaisir porque el confort, el placer, a détourné ton cœur. desvió tu corazón. Tue Balaam, le destructeur. Mata a Balaam el destructor. Et tu sais avec quoi? ¿Y sabes con qué? Avec la parole. Con la palabra, Car elle est une épée tranchante. porque es una espada filosa, C'est une épée à double tranchant. es una espada de doble filo. Vis la parole. Viví la palabra. Amen. Prions. Oremos. Merci Seigneur pour nous éclairer. Gracias, Señor, por alumbrarnos. Tu nous montres ton amour Nos mostrás tu amor en nous avertissant. advirtiéndonos. Seigneur, on ne veut pas écouter les conseils de Balaam. Señor, no queremos escuchar los consejos de Balaam. Nous voulons écouter seulement tes conseils. Queremos escuchar solos tus consejos. Seigneur, on veut supporter les épreuves, Señor, queremos soportar las pruebas, résister aux désirs charnels. resistir a los deseos carnales. Comme dit la parole, Como dice la palabra, souffre comme un bon soldat. sufre como un buen soldado. Seigneur, merci pour les épreuves, Señor, gracias por las pruebas, car après, ne serons plus les mêmes. porque luego de ellas no seremos los mismos. Balaam essayera toujours de nous détourner. Balaam siempre va a intentar de desviarnos. Balaam essaiera toujours de nous détourner de ton chemin. Balaam siempre va a intentar de desviarnos de tu camino. Mais on s'attache à toi, Pero nos aferramos a ti, à ta parole. a tu palabra. On ne veut pas rester avec l'odeur d'autrefois. No queremos tener el olor que teníamos en otros tiempos. Nous voulons vivre ta parole, Nosotros queremos vivir tu palabra. parce qu'on t'aime, Porque te amamos. parce qu'on t'aime. Porque te amamos. Dans le nom de En Jésus-Christ. el nombre de Jesucristo. Amen. Amén.